20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngokuthi ubhuti wam, umama wam, utata wam, inja yam no ikati yam ngesiNgesi. Nilungile bantwana? Bhuti, sithini xa sisithi utata wam ngesiNgesi? Utata wam. My father. Kwaye sithini xa sisithi inja yam ngesiNgesi? Inja yam. My dog. Bhuti, sithini xa sisithi umama wam ngesiNgesi? Umama wam. My mother. Ngoku sithini xa sisithi ikati yam ngesiNgesi? Kati yam. My cat. Bhuti, sithini xa sisithi ubhuti wam ngesiNgesi? Umnakwethu. My brother. Futhi ngoku uyazi ukuba kuthiwane na ukuthi into yeyakho ngesiNgesi. Hamba kakuhle bhuti. Hambani kakuhle bantwana. Sobonana kwixesha elizayo. Nisale kakuhle.